Nthawi zambiri timayankhula kuti mkazi sikuti akavala hijabu ndiye kuti iyeyo ndiophunzira chisilamu, kapena ngati akuswali kasanu pa tsiku ndiye kuti iyeyo ndi mmodzi mwa akazi olungama. Komano akazi olungama ndi awo amene ali obedient choyambirira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amagonjera muzimene Allah walamula, kenako amagonjeranso muzimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adalamula. Ndiye mudzaona kuti ngati mkazi akumumvera Allah komanso akumumvera mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, zimakhala zosavuta kwa iyeyo kuti amumverenso mwamuna wake, chifukwa amadziwa kuti izi zimene mwamuna anga akundiuzazi ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala anayankhula mu Qur'ani, ndi zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adayankhula ma ahadithi. Koma ngati mkazi sakumumvera Allah, sakumudziwa Allah, mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam sakumudziwa, nthawi zambiri akamauzidwa ndi mwamuna wake kuti panga chakuti, amona ngati akuponderezedwa, amona ngati akupangidwa control, amona ngati mwamunayo akuyankhula zimenezo pofuna kuti zake zimuyendere. Choncho tatiyeni taphunzitse azikazi athuwo aqida yomwe ili as-sahiha, chifukwa akaphunzira aqida ndiye kuti adziwa choyenera kuchita pa banja.